Kova Taket. Curly Manikebel tarafından yazıldı. Taket, dünyanın en üzgün kovasıydı. Bir zamanlar bahçenin en gözdesiydi. Bahçıvan su getirirken sapından tutarak sallardı. "Ne güzel bir kova," dedi. Fakat zaman geçti. Kova Taket'in altındaki delik büyüdü. Aniden kullanışsız bir hale geldi. Deliği olan bir kova ne işe yarardı ki? Taket, bahçenin bir köşesine bırakılmıştı. Yağmura ve güneşe maruz kaldığı için paslanmaya başlamıştı. Bazen tekmeleniyordu. Bahçıvan homurdanarak "Bu kovayı atmalıyım," diyordu. Taket atılmayı istemedi. Bahçedeki kendisini neşelendirmeye çalışan iyi arkadaşlarına rağmen çok üzgün hissediyordu. Sincaplar tekmelenen kovayı düzelttiler ve kuşlar etrafında neşeli bir şekilde kanat çırptılar. "Endişelenme Taket," dediler cıvıldayarak. Taket gerçekten mutlu olmaya çalıştı. Ancak bu çok ama çok zordu. Bir gün küçük bir kız bahçede koşuyordu ve Taket'in önünde durdu. İçini çekti ve her zamanki gibi tekmelenmeyi bekledi. Birden bir ses duydu. "Mükemmel!" Bir anda bahçe hortumundan üzerine su fışkırmaya başladı. Küçük kız onu temizliyordu. Üzerinden çok fazla pas çıktığını ve gövdesinin parladığını hissetti. Dikkatli bir şekilde dibine baktığında, "Aa, dibinde büyük bir delik var," dedi küçük kız. "Çok daha iyi." Taket duyduklarına inanamıyordu. Küçük kız deliği olan bir kova mı istiyordu? Onu verandaya götürdü. Verimli toprakla doldurdu ve içine güzel bir gül ekti. Küçük kız, "Bu bir bebek gül," dedi Taket'e. "Onu büyütmeme yardım etmelisin, tamam mı?" Taket çok mutluydu. Küçük kız gerçekten onu istemişti. Hatta bu küçük gülle ilgilenmesini istedi. Taket çok sevinçliydi. Çiçek ekildiğinde artık kendisiyle gurur duyuyordu. Küçük kız Taket'i verandanın en güzel yerine yerleştirdi. Burası rüzgar ve yağmurdan korunan kuytu bir köşeydi. Taket, bahçedeki arkadaşlarına göz kırptı ve gülümsedi. "Bak, ben bu küçük gülü büyütüyorum." "Senin için çok mutluyuz Taket," dedi sincaplar. Ve kuşlar mutlulukla cıvıldadılar. Taket gülle gerçekten ilgilendi. Ve küçük kız ve arkadaşları onu her gün ziyaret ettiler. Artık dünyanın en mutlu kovasıydı.